Batata na bamama, bankundi na Yesu Kristo, beto ke kubanda lukutukunu ya beto na nkumbu ya Tata, Mwana na Mpeve ya Longo. Mon âme loue l'Éternel. Je louerai l'Éternel tant que je vivrai. Je célébrerai mon Dieu tant que j'existerai. Ne vous confiez pas aux grands, aux fils de l'homme qui ne peuvent sauver. Amen. Amen. Beto ke lomba na bantwadisi na kupesa beto nkunga ya yina beto ke yimbila na kibakala nyonso. Lumbu kia nkembo kia bakongo ba Koyombe, mosika Mpungu, otobeli moyo. Ntangu mabanga makotela Nzambe kingo, kasi mulemwa, kaka twena moyo. E lumbu ka lumbu, bikisaka kasi, kuwena moyo, lomba ya kalala. Kadi babingi bale kota kuna lembo. Matondo mingi. Na ntangu yayi beto ke kusambila. Tambula matondo yina ke na kukatuka na kati ya bantima ya beto na suka yayi diaka. Mutindu mazono beto me kuyangalala, beto me kukembisa mbutukulu ya nge Mfumu, yina kwizaka na kati-kati ya beto. Na suka yayi diaka beto ke na kutatamana na nkembo yina, na kwiza bwabana na nge na kilongo ya nge, Yesu Kristo. Nge yina zonza zole tatu kubwabana na nkumbu ya mono, mu ke kuvwanda kintwadi na kati-kati na beno. Yesu, beto me kukwizila na kilongo ya nge, nge me kuzaba mutindu beto ikele. Ntangu nyonso beto ke na kulungisa ve luzolo ya nge, beto ke na lungisa ve, Tata Nzambi, misiku ya nge. Bantangu nyonso beto ke na kutatikila ntama na nge na bambelo ya beto. Mais yina nge me kwisa, nge me kwisa kubutika na bantima ya beto, ti tambula beto. Bika Yesu Kristo lukutukunu yayi nge kuyala yawu. Nge kutwadisa nyonso yina ke kuluta awa, Tata Nzambi, ya vwanda na nsi ya lusakumunu mpe twadusulu ya nge, Mpeve ya nge ya longo, yina kele ya kedika, kuvwanda na kati-kati na beto. Luzolo ya nge ti bayina ke na kukunda nge, ba kukunda nge na mpeve mpe na makedika. Na nkumbu ya Yesu beto me lomba. Amen. Amen. O, matondo mingi. Yayi ni ntangu ya kuyambasana. Mambu ya Nzambi ke na kuzonza: L'Éternel est près de tous ceux qui l'invoquent, de tous ceux qui l'invoquent avec sincérité. Mfumu Nzambi ke kuvwandaka pene-pene na bayina nyonso ke kukundaka yandi, yandi ke kuvutulaka bamvutu na bayina nyonso ke kukundaka yandi na makedika. Ni na mambu ya Nzambi yina beto ke na kuzodila ngizulu ya mbote na beto nyonso bayina me kwiza diaka na kilongo ya Tata Nzambi na suka yayi. Batata na bamama, mbote ya beto. Mbote. Ngizulu ya mbote beto ke na kuzodila na bankundi yina me katuka ba paroisse ya nkaka, mabundu ya nkaka, kwiza na kiyenge ya Mfumu. Nge mpe kwiza kukota na kati ya nzanza mutindu beto me kukotaka. Nge yina ke na kulanda beto na bainsi ya nzenza, na kisika ni kisika yina nge kele, na bwala ni bwala yina nge kele, même awa na Congo Brazzaville, tambula mbote ya beto, nge mpe kwiza na kiyenge ya Mfumu. Beto ke na kuzodila ngizulu ya mbote na groupe d'animation ya beto yina bantangu nyonso ke na kwisa kuzangula nkumbu ya Tata Nzambi na bankunga. Beto me zimbana ve ba commission na ba sous-commission nyonso. Beto me zimbana ve batata nyonso, bamama, dibundu ya Tata Nzambi, na yina bisielo ya Nzambi mpe, beto nyonso twiza kweto mu muyenge. Na Tata Nzambi katu sakumunanga na katusadilanga. Alors, na ntangu yayi beto ke lomba na groupe d'animation ke kupesa beto nkunga, pesa mbote na nkundi ya nge yina kele pene-pene na nge, zonzila na yandi, nge me sala mbote na kukwiza kota na nzanza. Beto kwendeno. Nge, lumbu kia lemvo, mu vana nkembo kwa Nzambi zeto, Mfumu wa nkembo, utukwezese lumbu ki kukenda kati, bika twatonda kwa Mfumu mulemvo. Yangalala nkundi mu wena moyo, e kwa Nzambi wena kwa nkele kwa kutonda. Na Yesu e. Matondo. Na ntangu yayi beto ke kudingama, na beto ke kulomba na muntu mosi ke kusambila, Tata Nzambi kubikila bantima ya beto na ngwilu ya mambu ya Nzambi. Nzambi, nge yina ikele Nzambi ya lulendo, Nzambi ya zola, Nzambi ya nkenda. Yesu Kristo, ni matondo na ke na kutatamana kuvutula na ntadisi na nge, na zola na lemvo yina nge ke kusilaka beto ntangu nyonso. Ni matondo ya ve Nzambi na souffle de vie yina nge me kupesa na mosi mosi na kati-kati na beto, Yesu Kristo. Ni ntangu beto zola kuwa mambu ya nge, mambu ya nge yina ikele ya longo, mambu ya nge yina ke kukitulaka luzingu ya muntu. Ni kuna Tata Nzambi, mpeve ya nge kaka kuyala ya ve Nzambi, yina nge me kusola na kudikila beto na kilokola ya Tata Nzambi. Mpeve ya nge kaka kuvova na kati na yandi Tata Nzambi, katula kimuntu na kati na yandi ya ve Nzambi. Mpeve ya nge kaka fwana kuvova na kati na yandi, afin que yina nyonso kubasika na kati na yandi ya kuvanda kaka na lutumu ya mpeve ya longo ya nge. Mpeve ya nge kaka tatamana kusala. Bika nkembo, masika, nzeto ya fwana kuvutukaka na nge, na nkumbu ya Yesu Kristo, Mfumu na Mvulusi ya beto. Amen. Amen. Alors, ntangu yayi batwadisi ke kupesa beto nkunga yina beto ke kuyimbila pe kukubama na kuyamba mambu ya Nzambi. Yimbila 123. Dimbanga nzinga Yesu. Dimbanga nzinga Yesu. Mwana Nzambi. Dimbanga nzinga Yesu. Mwana Nzambi. Dimbanga nzinga Yesu. Mwana Nzambi. Nkembo, nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo wena. Kuna zulu. Nkembo, nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo wena. Kuna zulu. Bina biese bia ntoto. Binu biena. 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 Nkembo, nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo wena. Kuna zulu. Nkembo, nkembo wena. Nkembo wena. Nkembo wena. Kuna zulu. Matondo mingi, samu ti beto kele na ba 30 jours de prière ya beto, ba semaine ya beto ya 30 jours. Mambu ya Nzambi yina ba me kupesa na beto na suka yayi, na kutanga ni yina kele na Nkunga ya 66, kibuku yina ya ntete te ya iya, to Psaume. Psaume, le chapitre 66, les versets 1 à 4, beto ke kutanga na nkumbu ya Mfumu ya beto Yesu Kristo. Poussez vers Dieu des cris de joie, vous tous habitants de la terre. Chantez la gloire de son nom. Célébrez sa gloire par vos louanges. Dites à Dieu que tes œuvres sont redoutables. À cause de ta grandeur, de ta force, tes ennemis te flattent. Toute la terre se prosterne devant toi et chante en ton honneur. Elle chante ton nom. Amen. Amen. Batata na bamama, mutindu beto kuzaba, ngudi ya diambu yina beto ke na kulanda na ba 30 jours ya beto ya lusambulu yayi, ba me kulomba na beto na Tata Nzambi na kukota na bwatu, nge na dikanda ya nge, munu na dikanda ya munu, beto na makanda ya beto, beto fwana kukota na nzaza. Ni kuna ti, kana beto kukota na nzaza, beto ke kuvwanda bayina kele na kati ya mpeo ya Tata Nzambi, bayina kele na kati ya cercle ya Tata Nzambi. Alors, beto ke kuvwanda sous protection mpe ya Tata Nzambi. Mais mambu yayi beto me kwiza kutanga na suka yayi, mutindu beto kele na ba semaine ya beto, chaque semaine kele na sous-thème. Depuis mazono beto waka sous-thème yina beto ke na kulanda na lumingu yayi nyonso, ya ke na kuzonza l'action de grâce to mvutudulu a matondo. Mvutudulu a matondo. Voilà, ni mvutudulu a matondo, ni ngudi ya diambu ya lumingu yayi nyonso. Alors, kana beto kuzonza mvutudulu a matondo, plus couramment beto lenda zonza ni kuzaba kutonda, ni kubambukila moyo na diganga ya mbote yina ba me kusala na nge, yina nge me kutambula, yina Nzambi ke na kusala na beto, mutindu beto kele mavanga ya maboko ya yandi. Ntangu nyonso na bimangu, na bamambu ya ngitukulu, na nyonso yina yandi ke na kusala na kati-kati ya beto, beto fwana kuvutula yandi matondo. Beto fwana kuvutula yandi matondo. Mutindu mosi mpe na bankundi ya beto. Samu ti, kana mpangi me kuyidika nge diganga ya mbote, diambu ya mbote, nge fwana kutonda na yandi. Beto ke kutondaka ntangu nyonso na Tata Nzambi, na manima ya kutambula mvutu na préoccupation ya beto, na kizitu ya beto, kana beto me kuyekola yawu na Tata Nzambi, yandi me vutula beto mvutu ya mbote, beto fwana kuyangalala, beto fwana kuyangalala, to kutonda na yandi. Diambu yina me kutala mvututulu ya matondo, ya ke kusalamaka na kati na babontu zole. Yandi yina ke kupesaka, na yandi yina ke kutambulaka. Yina ke kutambulaka ni yandi fwana kuvutula matondo, samu na kulakisa reconnaissance, na kulakisa vraiment mbamukulu ya moyo na diganga yina nkundi me kusala na nge. Mambu ya Nzambi ti kuzaba kuvutula matondo ya ke kunataka pe batusakumunu ya nkaka na kizingu ya beto bakwa Kristo. Kuna kisoniki ya nkunga, to Davidi kisielo ya Nzambi, yina bakuswaka bunene ya mambu ya Tata Nzambi to ya diambu yayi me kutala mvutudulu ya matondo, yandi ti, diambu ya mvutudulu ya matondo ya lenda kusalama na mutindu mosi yina kele na kulakisa vraiment luzolo ya beto na Tata Nzambi, kana beto ke na kuvutula yandi matondo na babikoba ya beto na kusadila yandi na bangimbudulu, ni kuna Tata Nzambi pe ke kuyangalalaka. Mais mambu yayi beto me kwiza kutanga, kisoniki ya nkunga ke na kulakisa kiese ya yandi na mavanga ya mbote yina Tata Nzambi kwizaka kusala kati na yandi to kati na dikamba ya Israël. Yayi kele nkunga yina dikamba ya Israël yimbilaka na kimangu ya ngitukulu yina Tata Nzambi kusalaka na kati-kati na bawu. Samu ti ntangu yina bavwandiki na matwala ya mubu ya mbwaki, alors, bambeni Farao na binwanunu ya yandi, na masoda ya yandi, vwandiki kwisa na kusosa kurattraper bawu yina basikaka na insi ya Ngibiti, samu ti bakufwa bawu. Na mantwala ni nzadi ya nene, mubu, na manima ni bana ya bisi Ngibiti. Alors, Nzambi me sala kimangu ya ngitukulu. Yandi me lomba na Mose na kulambula iti yina yandi vwandiki na yawu. Maza me kukabuka na bandambu zole. E dikamba yayi ya Israël, ba me kwiza kuluta. Ata muntu mosi bikanaka ve, ata kima mosi ve. Te na ntangu yina, Tata Nzambi me zonza diaka na Mose na kunanguna iti ya yandi, maza me kuvutuka. Alors, bakavalo, binwanunu, basoda ya Farao, bawu nyonso me kwiza kufwa na kati ya nzadi ya mubu. Alors, na manima kuna, bana ya Israël ma se yimbila nkunga yayi, yina beto me kutanga. Batambulaka lemvo ya Tata Nzambi, batambulaka lemvo ya Tata Nzambi. Ni kuna bakuyangalalaka, bakutondaka. Ni kuna bakuyimbilaka mikunga ya nzitusu. Mutindu beto me kutanga, ba me kuzonza na mukunga ya ti: Poussez vers l'Éternel des cris de joie, vous tous, habitants de la terre. Ni kuna ti beto pe bayina ke na ntangu nyonso na kuvwanda na makulu ya Yesu, beto nyonso yina kele bamisambidi bantangu nyonso, beto pe kusadilaka mutindu Israël, en poussant vers Dieu des cris de joie, na kulakisa mbamukulu ya moyo ya beto na mavanga ya mbote yina yandi ke na kusala kati na beto. Sungula awa beto me kuma na ntsukunu ya mvula. Mais beto fwana kutonda bantangu nyonso na Tata Nzambi, parce que baya mingi ve me tambula bweso yayi na kukuma na kilumbu yayi. Ni kuna ti beto fwana kuyimbila, chanter la gloire de son nom, célébrer sa gloire par vos louanges. Dites à Dieu que tes œuvres sont redoutables. Kuna, ntangu nyonso, beto fwana kusambila, beto fwana kusanisina nkumbu ya Tata Nzambi, beto kuyimbila yandi mikunga. Mutindu beto me kuwa ti Davidi zonzaka ti na nzila ya bikoba ya beto, beto lenda kuvutula matondo na Tata Nzambi. E mambu yayi ke na kwiza kunyema mpe yawu ti beto ntangu nyonso beto fwana kuzonza na Tata Nzambi, kuyimbilila, kusanisina nkumbu ya yandi, mpe kulakisa yandi ti mavanga ya yandi kele ya mbote. Mavanga ya yandi kele ya mbote. Bantangu nyonso yandi ke na kurenouveler bankenda ya yandi na ntwala ya beto. Ni kuna, quel que soit bamvita, quel que soit nyonso yina beto ke na kubwabana na yawu, Mais kana nge zaba kuvutula matondo na Tata Nzambi na yina yandi ke na kusala, beto ke kutala bimangu ya ngitukulu. Beto ke tala bimangu ya ngitukulu. Mais kiyimbidi ya nkunga pe ke kuyimbaka nkunga yina. Lwiza kweno lwamona nkembo. Mfumu Yesu. Tata yayi zwaka nkunga yayi, yandi kuyimbilaka, yandi kuyangalalaka, samu na bimangu ya ngitukulu yina Nzambi kusalaka na kizingu ya yandi. Mais beto na nge pe, na kuvutula matondo na Tata Nzambi bantangu nyonso, beto yimbidilaka yandi mikunga. Ya mikunga yina fwana kukatuka na kati ya nsekeni ya ntima ya beto. Mvutudula matondo yina beto ke kusongisa na Tata Nzambi, ya zulu ya bikoba ve, mais ya fwana kuvwanda yina ke katuka na kati ya bantima. Ni yina Nzambi ke kuyangalala, ni yina yandi ke kubwela diaka beto batusakumunu. Mutindu beto me kuwa, yina beto me zonza na mbandukulu ti, kuzaba kutonda na Nzambi, yandi ya ke kunataka pe batusakumunu ya nkaka. Alors, kuzaba kuzonza merci na Tata Nzambi, ya ke kufungula pe beto banzila mingi. Kuzaba kutonda, to kuvutula matondo na Tata Nzambi, yandi ke kubwela diaka beto ya kulutila, parce que yandi ke na kuzaba, yandi ke na kutala wapi mutindu beto ke na kuzangulaka nkumbu ya yandi. Ya lenda vwanda ba ennemis, bakwamusunu ya mutindu na mutindu, mais puisque beto kele na Yesu, beto fwana kutonda yandi bantangu nyonso, yandi ke nwanina beto na mizingu yina lenda kutelama. Ni kuna beto fwana kutonda mutindu Israël kutondaka bantangu nyonso, batondaka Tata Nzambi. Nge na munu pe ntangu nyonso, beto fwana kuvutula Tata Nzambi matondo, samu ti beto kutambula diaka ya kulutila, na yandi kubwela diaka batusakumunu ya mingi na kati na beto. Bika Nzambi kusakumuna mambu ya yandi. Na beto kubakuswa ti kuzaba kutonda na Nzambi, beto ke tambula batusakumunu ya nkaka. Nkumbu ya Yesu Kristo kukemboswa. Amen. Amen. Psaume 91:1. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91:1. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Psaume 91:1. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. O Mfumu i ditadi dio, ilunga ongo kwa mama. Matondo mingi na ntangu yayi beto ke kusambila. Tambula matondo, Tata Nzambi, yina ke na kukatuka na kati ya bantima ya beto. Nge me kuzonza na beto ti kana beto kuzaba kuvutudila nge matondo, ya ke kunata batusakumunu ya nkaka na luzingu ya beto. Nge ke na kuzonza toujours na ba épîtres ya nge ti: rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Nzambi, diambu ya vutudulu ya matondo, nge zola ti beto mavanga ya maboko ya nge, na bimambu ya ngitukulu yina nge ke na kusala bantangu nyonso kati na beto, beto fwana kuzaba kutonda na nge Yesu Kristo. Matondo beto ke na kuvutula Yesu bantangu nyonso, samu ti nge ke na kubika beto ve, nge ke na kupesa mpe nzila na Satana na kuyala na kizingu ya beto ve, na kunwanisa beto mpe kubedisa beto ve, samu ti Yesu, nge kaka muntu ke na lulendo. Wapi mutindu beto fwana kutonda nge ve? Wapi mutindu beto fwana kusalisina nkumbu ya nge ve? Ba ya ntete bayina tekidilaka beto na bimangu ya ngitukulu yina nge vandi kusala, ntangu nyonso bavandi kuyimbila mikunga na kusanisina na kuzangula nkumbu ya nge. Longa mpe beto na ntangu yayi, bakuswa beto na kuzaba, Tata Nzambi, kutonda na nge. Samu ti beto ba ya mingi ke zabaka ve kutonda na nge. Beto ba ya mingi kele mutindu ba 10 lépreux. Na manima ya kutambula lunyakusu, kaka mosi kwizaka kutonda na nge Nzambi. Bakuswa beto mpe na kuzaba kutonda na nge, bakuswa beto na mambu ya nge, bantangu nyonso beto kuvwandaka na makulu ya nge, na kutonda na nge, na bimangu ya ngitukulu yina nge ke na kusala, yina nge ke na kukakidila beto na bambeni ya beto. Matondo Tata Nzambi, ti nwanina beto ntangu nyonso. Matondo, matondo. Yayi beto ke na kukota na nsukunu ya mvula yayi. Nge me kuzaba, Tata Nzambi, ba ya mingi bantima me kuma na boma, bantima me kuma na boma ya ke na kubaba, bazaba ve si ba ke kukumisa mvula ya 2024. Mais yina Tata, na lulendo, na mbamukulu ya moyo yina beto ke na kusongisa bantangu nyonso na nge, beto ke na kiminu na kivuvu ti beto ke kukota. Samu ti Yesu, nge me zonza na beto kuzaba kutonda na nge, ya ke nataka batusakumunu. Beto ke na kivuvu ti nge ke na kusakumuna beto bantangu nyonso. Matondo na kilokola yayi. Matondo mpe na bantangu ke kwisa na mantwala. Bika lemvo ya nge kumonika na kati-kati ya beto. Na nkumbu ya nge Yesu Kristo, yina kele Mfumu mpe Kifukisi ya beto ya bantangu nyonso, beto me kulomba. Amen. Amen. Matondo beto ke na kuvutula na dibundu, matondo na bayina nyonso ke na kulanda beto bantangu nyonso, na luvibudulu ya beno mpe lukwikulu ya beno, bika Nzambi kuvwanda na beno. Alors beto mase kwenda ya beto na kumanisa mambu ya Nzambi, nkanda ya ntete ya Pauli na bisi Tesalonika, kikapu ya 5, kibuku ya 18 to 1, ya première épître de Paul aux Thessaloniciens, chapitre 5, verset 18, ke na kuzonza: Rendez grâce en toutes choses, car c'est à votre égard la volonté de Dieu en Jésus-Christ. Luvutula matondo mu mamonsono, kadi diodio i luzolo lwa Tata Nzambi, e Mfumu Yesu mu beno. Amen. Amen. Ni na mambu yina beto zola kumanisa lukutukunu ya beto mpe kusiamisa beno. Bika na ntangu yayi beto ke yimbila kibuku ya nkunga, mpe na manima beto ke sambila mpe kutambula lusakumunu. Tufweti tonda kwa mono bangelo babonso, tufweti tonda kwa mono bangelo babonso, tonda, tonda, Matondo diaka beto ke na kuvutula na kilumbu yayi. Beto zola kuyekola yawu na maboko ya nge. Sakumuna dibundu ya nge yina ke na kukulumuka mongo yayi. Sakumuna ba ya nge nyonso na bisika nyonso ba ke na kuwila mambu ya nge. Nge me zaba, Yesu Kristo, banzila ya bawu, bayina ke na ba rendez-vous ya mutindu na mutindu, ba entretiens, bayina, Tata Nzambi, ke na ku effectuer ba voyage, bayina ke na kupesa bizitu ya bawu na tadisi ya nge. Yesu, bika nge tambula mosi na mosi, nge vutula mvutu, mutindu kele luzolo ya nge na beto bantu. Ni kuna Yesu, beto zola kubunda na bandinga, na kusambila mutindu nge longisaka na milongoki ya nge. Se dieto, nge na mazulu, bika nkumbu aku yazituswa, bika kimfumu kiaku kiza, bika luzolo lwaku lwavanwa ntoto bonso ku zulu. Bia bieto bia lumbu ka lumbu tuvana lumbu ki, kutuyambula mfwani mieto, kimfumu kiaku, na lulendo, na nkembo, mu mvu na mvu ya mvu. Bika kiyenge ya Mfumu ya beto Yesu Kristo kuvwanda na kati-kati na beno, mpe ya kusikila bantangu nyonso. Beno kwenda na yisi ya kiyenge ya Mfumu, dibundu ya Tata Nzambi. Amen. Amen. Beto me manisa ya beto yeye. Ye.